dak Khatkhati Kadom Bosti lo, la Men Tisso along lo solar project aputhak nanglitum ahin pen kopi puji? Nelitum anat pen kipuji abang ke, it depends on the public demand. Public atum nelitum aphan birta nangpalelo, pine lason lason APDCL pen dak pine solar nangkebiji lapen APDCL punoi jok punoi, council is the main sole authority of land property. Lasi kopi a-problem ma dak vangri ansi nangkehanglo, amat nelitum kadokave district committee pen vangsi theklonglo, problem kedo ke dolo. Lasi laso problem rat atum kipu ateng te nelitum ke pek thekthe pulo. Laso alam ke council le do ta komat aphanlo keklem pipo. Dak kedo arat atum aphanlo, Karbi Anglong arat aphansi keklem pi nangpo. Karbi Anglong arat atum aning khanghe ason abang ke keklem abang ke heno dakji. Laso alam henlo. Pute pine a-memorandum, pine a-copy tangho, yap tangho ta nelitum aphan nangpi, nelitum aphan nangpalepo pusi nangkechakdun pine ani. Lalo. Labangso solar project pen la rat aphan ale do ma sir? Rat aphan neli kelang dam ateng te, solar pen ke ilitum North East along ke ale kedo ke ave. Ale kedokok ke dak pen laso solar abang ke ilitum la arni atur pen yat pen pulote maximum apor abang ke non ason inghun bang thip ta doji. Ahut pen ke pine arve jangdut ta doji. Lapen ingkring nanglelo pute arni ke soji si arni ke turji seta arni bang thihet. Amatsi langdam-etlo pulote, kipuji 100 kilowatt putame, 100 kilowatt adim ke 20, 30 kilowatt apar longle. Lasi dak abang ke solar pen, pine akaprek akematha dolang ma ponchot. Solar pen anvet ke rat atum ta ale ave, council ta ale ave, lapen APDCL atum ta ale ave. Dak abang ke itum along ke langroi langjeng dopik, lahai langroi langjeng along le green energy pulo, hydroelectric project, mini hydel, micro hydel, lason le phase wise itum klempi pulote hala abang ke ale do. Hala abang ke employment generate po, economic generation dopo, lapen lake le lapu thang akam ave lapu kepali vre alang abang ke utility along vangpo. Lapen solar pen abang ke ale kedo neli theklongle. Non nanglitum district Congress pen kopine kematha pon do bang te? De rat atum pima non pini ason nanghanglo. Nelitum vanglo. Lapen kosonsi kerapdun nangji ma la abang ke rat atum along nelitum dolo. Rapdunpo. Te non kecharibom Autonomous Council atum pulo je la border protection aphansi labangso solar kebiji pu alam itum pipu bon. Lake border protection aphan ke aphrang ta decision enlo. Aphrang ke army cantonment si bipo pulo. Laso abang ta pleng un-edetlo, aphisi four lane abang hapu Dhansiri Reserve anat pen hapu ha Hebron damjuipo pulo. Halaso abang ta nelitum.